Aji bi kopal tu bhal ase ro. Pura ghas te ro. Kothal hi kothal ase ro. Oi, chor! Etu kothal ghas ki kuri ase? Chor kura nohoi o. Etu kauri dana ase nai koina cha ase. Apni bi ki misa misi kotha koi ase o? Etu kothal la ghas te kina kauri la dana pabo? Ha? Namibi. Chor kuri uthi na ki misa koi ase? Thaka para nami ase ro na. Are, ghas te nathaka para nami ase, koa nuhuni. Ei, nami ase ro. Etu mukha la bagan etu kothal ghas ekta thaka bi apuni para sob loi na khotom kura ase toh. Enaka nokobi na, nathaka khan toh na. Etu apni khan la ekta duita khai kena ekdam mon shanti hoi kena thake toh. Apni khan toh ekta loile bi chor, duita loile bi chor. Etu nohoi toh. Bishi biya kurise koile toh kobi na. Etu ek piece, dui piece loa ke chor nokobi na. Aru moi toh kauri dana lobole ja ase. Etu apni khan la kothal toh moi dikhai nai. Enika nakobi, ekta duita loa nakobi. Etu ekta duita pura khotom kura. Aro ekta duita hoile bi toh koi na lobo lage toh. Misa nakobi enika. Hoi, apni ke kobole thaka ase moi. Ghor te punjise toh. Apni khan toh sob pahar te jai na paise. Toh moi toh ahi kena sam de kobo. Hoile moi toh etu kothal lobo koina bi bhabna kura nai, kauri dana hi lobo koina bhabna kura. Iman serious toh nohobo niki bhabna kura ase toh. Ai, apni bi kotha toh koi de. Aro kali porsu kotha toh kuri thakibo. Itya toh moi jai ase, kauri dana bisaribo. Etu nisina khan mane na, mokhan la bagan thaka saman sob khotom kuri dia ase o. Mokhan la ghor te manu nathaka bi nai, pura puri bi ase, chai na bi hutibo pare, misa kauri na, nakobi etu khan nohobo. Chor khan hi ase.